Oke, unboxing paket kit power subwoofer SOCL 506 ya, yang berisi 5 set. Segalnya masih utuh. Kita akan buka. Oke, paket kit power subwoofer ya, LOSUB SOCL 506. Seharga saya dapat di harga 192.000 ya. Bersih 5 set SOCL Toshiba 506 TF Toshiba itu rasanya itu. Pengemasannya cukup rapi. Oke, bubble wrapnya juga tebal nih. Wow, barangnya cukup bagus ya. Pendinginnya ya standar. Oke, paket saya sudah terima dalam keadaan baik. Terima kasih untuk penjual. Barang sesuai.